10 мш рыҩныҵҟа Очамчыра ақалақь аҿы имҩаԥысуаз атурнир иалахәын 32 команда, иааидкылан 400-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Ахәмаррақәа зегьы мҩаԥысуан акыр аинтереси алахҿыхреи рыҵаны. Иазгәаҭатәуп сынтәатәи аицлабрақәа рхы шрыладырхәыз Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи ҳшьапылампыласцәа. Атурнир аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит иара амҩаԥгара зегь раԥхьаӡа иргылан хықәкыс ишамоу аҿар ашьапылампыл агәыбылра дыркра. Аҿар зегьы еизнагоит, ҵакыла имҩаԥаҳгоз зегьы аҷкәынцәа зхы ақәызҵаз зыԥсадгьыл, абри амырӡра, абри ргәалашәара, абри рыхьӡ камшәара азыҳәан имҩаԥаҳго аҿар еиднакылаз зегьы, зыԥсы ақәызҵаз шьала икәабаны Аԥсны иахьа иаҳауаз, ҳҿар изызҳауа атурнир еиднакылоит. Лымкаала ҳара иҭабуп ҳәа раҳҳәоит зегьы, аџьабаа адызбало зегьы, аҿареи аспорти, араион ахада Џьапуа Хьрыԥс Родион-иԥа, еснагь аҿар зегьы, ҳәарада, убри зегь дҳадгылоуп. Акомпаниа «Мобаил» аханатә аахыс иҳадгылоит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит урҭ даараӡа. Насгьы иаҳҳәар ҳҭахуп Ҭемур Лагәы абра, нас, азауад ыҟоуп, аԥсыӡкырҭа азауад, убри аҷкәын убра дахагылоуп, убригьы дҳадгылоуп еснагь, Ҭемур Лагәы, ҭабуп ҳәа иаҳҳәоит зегьы. Даараӡа ибзиа имҩаԥысуеит. Абар сынтәа ԥшьышықәсоуп арҭ аицлабрақәа спонсорс иамоуижьҭеи амобилтә еимадара «А-Мобаил». Аимадара ахаҭарнакцәа изларҳәо ала, дара аԥхьаҟагьы ас еиԥш иҟоу ауснагӡатәқәа адгылара рырҭалоит. Сынтәа ԥшьынтәуп ари аицлабра мҩаԥысуижьҭеи, есышықәса амҽхак еиҳа-еиҳа иҭбаахоит. Сынтәатәи ашықәс ҳалацәажәозар, иҵегьы егьырҭ ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтәи акомандақәа ааит. Уи даара агәахәара дууп ҳәа сгәы иаанагоит аиҿкааҩцәа рзыҳәан. Иара Очамчыра араион, Очамчыра зегьы ззыԥшу спорт хҭысуп есышықәса, еиуеиԥшым ақыҭақәа алахәуп, ауаажәлар еизнагоит, иара аспорт абзиабара иаҳагьы иара ирацәахоит, еиҳахоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иахәаԥшуа зегьы ирзеиӷьаҳшьоит ахәмарра бзиа, афинал аҿы еиқәшәаз акомандақәа ақәҿиарақәа рзеиӷьаҳшьоит. Хымԥада ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа есымша адгылара раҳҭоит. Атурнир афиналтә хәмаррақәа рҿы ахԥатәи аҭыԥ агаразы еиқәшәеит Аҭареи Агәыӡереи ршьапылампыласыҩцәа. Аҩ-командак рхаҭарнакцәа рҽазыршәон амба агара. Аиԥылара аҩбатәи азыбжазы Аҭараа ирылшеит ампыл аҭаршәра. Абас ала, аиԥыларагьы хыркәшан, дара ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит. Актәи аҩбатәи аҭыԥ агаразы еиқәшәеит Гагреи Аӡҩыбжьеи ркомандақәа. Аиԥылара мҩаԥысуан акыр аинтерес аҵаны. Актәи азыбжа хыркәшан 1:0 ҳәа Гаграа аԥыжәара рыманы. Ахәмарра аҩбатәи азыбжаҟны Аӡҩыбжьаа ирылдыршеит мпылк аҭаршәра. Аха хара имгакәа ҩаԥхьа иҽаликааит Гагратәи аспортсмен. Убри алагьы Гаграа ирылшеит 2:1 ҳәа аиааира ганы атурнир аҟны актәи аҭыԥ аанкылара. Атурнир иалахәыз аспортсменцәа дрыдныҳәалеит Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа. Иахьатәи аиндаҭларақәа, аҵыхәтәантәи ахәмаррақәа иаҳбаз аԥшьхәмаррагьы, аиаша азыҳәа, уеигәырӷьаратә еиԥш иҟоуп. Иара убыс иҟан 10 мш инарзынаԥшуа имҩаԥысуаз аиндаҭларақәа зегьы. Ҳара иҭабуп ҳәа раҳҳәоит 22 команда азыҟазҵаз аҷкәынцәа, зхы еиҿызкааз, еихаҵгылаз зегьы. Ашьапылампыл бзиа избо, аспорт хкқәа зегьы рҿы зхы алазырхәо ҳҿар аихьӡара бзиақәа аадырԥшуеит Аԥсны аҩныҵҟа акәымкәа, Аԥсны анҭыҵ имҩаԥысуа аиқәшәарақәа зегьы рҿы. Ҳара жәлар дуӡӡа, хыԥхьаӡаралагьы ҳахьынхо адгьылгьы уиаҟара еиҵыхӡаны иҟаӡам. Убри аҟынтәи абри ҳҿарацәа ирызку иарбан ус хкызаалакгьы ҳара ҳҿырԥшыгазароуп. Абри иахьа иаҳбаз, аиашаҵәҟьаны, даара агәахәара дуӡӡа ацын. Шәгәы ҭызгаша, ҳажәлар аԥхьаҟа изгаша аусқәа дырҿиалааит ҳҿар, ԥеиԥшрым амазаат ҳҳәынҭқарра! Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз акомандақәеи атурнир аҿы иалкаахаз аспортсменцәеи аԥаратә ҳамҭақәеи акубокқәеи ранашьан. Атурнир хыркәшан аҭыԥантәи акәашаратә ансамбль «Абжьыуаа» рықәгыларала. Иара убасгьы араҟа дықәгылеит ашәаҳәаҩ қәыԥш Валериа Адлеиба. Алиас Корсаиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.